sa Good Vibes. Isa ka Bacolod noon ang nangin kampyon sa Manila to Sorsogon nga ultramarathon. Nangin tambok siya kag hypertensive sadto. Amukon nga napensara niya nga magsugod running. May report si Romeo Subaldo. Ini ang winning moment sa Bacolod noon marathoner nga si Rolando Espina. 613 kilometers ang iyang gindalagan halin sa Luneta sa Manila padulong sa Sorsogon nga inatapos sa sulod sang 5 ka adlaw. Istorya ni Rolando, ini ang pinakalayo nga distansya nga iya nadalagan sa hindi niya na maisip nga mga marathon nga iya na intrahan. Nagauntat lang siya makadali kag nagapiyong-piyong para makapahuway kag sige naman dalagan liwat. Yeah, I make sure that I sleep every now and then so I can feel fresh to start. So I sleep like an hour or two here and there. Depende kung may place, kung tuyo ko. Hindi ka mo mag-stop over makatulog. Anywhere. Sometimes may mga tiyangge, may tindahan. Yeah, just may banig lang kami. Just sleep. Sa Ireland na nakabase si Rolando bilang isa ka nurse, 2 ka adlaw antes sa kompetisyon, nag-abot siya sa Pilipinas. Bisan may jet lag pa, nag-intra siya sa ultramarathon. 7 sila tanan ka mga nagpasakop sa kompetisyon, 6 ka mga Pinoy kag 1 ka Irish. 3 lang ang tigayon nga nakatapos ang race. For me, naka-adjust ko kasi siyempre Pinoy ko. Whatever. Although hindi ko nakapuli sa Pilipinas for more than 2 years. Medyo I don't know, siguro sa memory ko about humidity. But this Irishman just came here. It's first time experiencing humid heat. So, hindi niya na-take. Antes nagka-interes sa running, basketball ang ginakahuyugan ni Rolando o galing bakod nagka-injury sa tuhod, nag-untat siya. Nagdako siya kag naging hypertensive, ganit na pinsaran niya nga magdalagan para maka-exercise. Nabalik ko. So, ang left knee ko na-operahan. And Naoperahan ka pa ni sa niya. yeah. So, nagtaba ko. Ka-hypertension. Tapos, dutayan ako mag-take na medication because the doctor wants me to take medication for my high blood pressure. And then a good friend of mine, a colleague of mine actually asked me if you want to do running. I would start running. So, I did. And I never looked back. Nagsigi-sige ng iyang journey sa pagdalagan. Para sa iya, ang mga race parte lang sa iyang exercise para healthy living sa gihapon. Kung magdaogid man sa kompetisyon, dugang lang ining reward para sa iya kaugalingon bangod sa iyang paghimakas.